abana chinyaroka boka, tobasa gokwa moyo. Ne chinyaroka echio naye tobe onye nyamino gokaiboire aye bieka omonyaroka, tobasa koba esiorori, omana kogania ng'a nkoegwe ore nibo. Igo ogwechokia amang'ana abe straight, rirorio obere nka iga iga, oegwe enibo eye iga ere iga iga, erinde abana barabwo, tombori ng'a nabana rende inche ngai ngochi korusia. Abana, eki neki orambori kando, nkoera ase ase ogochi korusia abana, erinde ochie koria omwando o tata omino. Amina. Eeh bono, nabo ere igo. Aye amang'ana ayio onsi nkobatebia naye akorusia amariko amachenu, tari ayane buna nteneine igoro iga iga. Tokarigereria tokanyora ng'a ase abana abwo, abana abwo naende banyare koba bakoba abana abaigweri. Abadikoni nanga mwakorire egasi endonge iga abwo, momoisaransie egekora ekero aboka nigo arenge buya, nanga na tabasa gotobera ase nema iga iga. Toa yeye hapo mbele wa ya mkutano kwa sababu sasa hivi tunataka kunena neno. Amina. Wakati aliamuka alikuwa vizuri, angeacha kunywa pombe akuje wapi? Akuje kanisa. Huu mkutano sio mkutano wa pombe, bali ni mkutano wa Mungu. Ntoigwanaine abana baminto? Nabo ere igo. Bono bono togachia korigereria naende ekero twasoete tokamonyoka bwango. Nkanyora ng'a ekero ngokwanera igoro ria abasacha, Ekero ngokwanera igoro ri'omwando abasacha buna bakorwa, naende abasacha baane baria batarenge oo, ntagete onyigure ero, tokanyora ng'a ase omwando oyo rende, ning'o okorua omwando ase omokungu amo nomosacha? Tokanyora ng'a omosacha nere obwate eopportunity na eauthority y'okorua omwando ase efamiri yaye. Tokanyora ng'a mokungu tabwati mwando. Bakungu bagachia gwesagara iga iga ng'a bono intwe yaani naki iga intwe naki. Nkamana kobaira gochia ase Esau amo na Yakobo. Onye mama omwabo Esau oyio orenge Rebeka, onye atware omwando, arenge koa Yakobo, nanga tachieti kong'ainereria, ang'ache Yakobo, Yakobo aende achie kong'aina ise, ng'a inche n'Esau. Yaya, oyo mama omwabo onye atware omwando, nanga naete ng'o? Nanga naete, nanga naete Yakobo omwando oyo. Togachicha aase abanto bare boka, oyore single parent, oyo obwate omosacha oserigwe nomosacha, omosacha oikire chituko agaiga ochakire gotakuna ebi ebirangwati eikereire ororo. Tokanyora ng'a omokungu oyo iga ore bieka, igo okoba omoremereri, obeke amaruso na komosaba Nyasae, obeke abana bao chintigatigi ime, orende abana, tokanyora ng'a onye omosacha osokire ogotigeire eyanga nyomba, eyanga eria kera ewiki kwana koyesibia, kwayianekera ase omobaso buya, Kwanyeaka ebasi, kwanyeirania ase omosungo, oganyere omosacha oria ekero ekembuga-mbugu kegocha komoboka korwa iga aria achiete gosoa nyomba, airane anyore eyanga nero agochenchia. Amina. Ee bono, ayio naro twegerete tokanyora. Ee, ekembuga-mbugu nkomoboka kere gagoserigwa korwa iga aria atabwati nonya neyanga. Omanyete, omanyete tiga mbakanie abakungu, omanyete inwe momanyete. Abasacha buna bono obwate omosacha oo obwate 60 good years. Igo ekenonorete buna bono egakogingera etukia omotwe orabasegere embuche tebasa kororekana. Omana koreta ebirore obeke amaiso, amaiso tabasa kororekana ng'a nanyirete, omanyete ekero omonto abegete ebirore nkororekana are abatari ake. Ntoigwane? Yaya bono, karatiga igwa abasacha bandigereirie bobe ng'a bono buna mbegete ebirore iga, aye onye norwarete amaiso, aye mbuya ore abana ba Nyasaye. Amina lakini. Yaya bono, nabo twanyorete igo. Tokamana gocha, tokanyora naende ase omonto okorokwa single parents, tokanyora ng'a narore omoiseke oyo iga, otasogeti, omokungu oyo otigirwe, omokungu oyo okwereirwe. Tokanyora ng'a takona korera, nyabaundoka abakungu abakwereirwe abasacha, Nyasae oito nigo ariete eira naende eira eye ere enene ng'a naki, mobaisa kobakuna, egekora ekero morabakune, eyio nendorero y'eriso riane. Amina. Nomanyete omokungu oyo iga omoboraka oise goisaneka noboboraka bwaye gekora gwaikire gotang'anerwa gokwerwa, oisaneke. Abakungu mbaroo babwate abasacha bare moyo lakini abana baminto mbaere ense iga. Igo bamenyete okobuga ng'a nomoboraka nomoboraka. Gochia omoboraka okamenyete buya kobua omokungu oria obwate omosacha okorera bogakia. Abakungu nigo bachandegete baria babwate abasacha gotatiga neria atakoerese. Bono tokanyora onye kore omoboraka bwebwate buya, obwate buya. Tobasa kona gokonyora choni kwamana komoboria, Gaki Samina aye esote orarwe. Mwaigure lakini ase nakora gochia? Ee, okonyora akomobugia ore omotebi ng'a ta, Samina aye gaki nesote orarwe. Sami bono kwana kongorera esota, aye ona gosaba esota. Ntoigwanaine? Samia okogorera esota naende ogotetia ng'a yaani mami gaki, oise konyora omwana ekieni kiane nigo ndaigwe buya, ntagete gokoa omwana. Kwamana koira amaino igoro, kwamana konyora omwana, Samia osoka gochia iga aria ogenda. Kwani Samia tana korora bibi mwana bwoye? Tana korora kieni bwoye? Tokanyora omokungu oyio bwebeke boronge nario oratoboe ase obosio bwense. Amina. Bono rituko ria rero igo totagete korara arigereria igoro ya abana baito ase chifamiri. Amina lakini. Bono igo timbasunereti asinini, ng'a naende namange akarorora echuma eye aye takona gokwa ekerukunyu, eh, takona gokwa ekerukunyu ng'a naki nanga natebigwe eke iga. Bono aye koratigere igo, inde tomana konyora ng'a naki togokora. La, sasa siku ya leo tunataka kujifunza jinsi ya watoto wetu. Hebu na tuombe. Asante Baba yetu, umetupa nguvu ili wawe watu wa mafanikio kwa siku zijazo, na katika jina la Yesu aliye Bwana na hata mwombezi wetu, amina. Sasa tunataka kujifunza juu ya watoto, child guidance and discipline. Child guidance and discipline, jinsi utaweza kumfunza mtoto wako, jinsi utaweza kumpa mwelekeo mwema katika familia, ili huyu mtoto awe wa mafanikio katika siku zinakuja. Tunapata hapa mwandishi huyu anasema hivi, being a good parent seems to have become more difficult than ever before. Ukitaka kuwa mzazi mzuri, utajiweka vizuri kushinda wakati ule ulikuwa hujakuwa mzazi. Aba naende tiga ndarabaeresa, egento nkero neba, ntwakwanete baka tokanyora oyo otabwati abana rende, abakungu bamanyogeti iga iga. Inchi gokwanera eko ngochi goika gochia inse, onde ombwate ontebia inche rende ntabwati omwana, inche rende ntabwati omosacha. Bono ekagera nkarwa ebinto ebi gatokabimonyoki, tokanyora na oyo otabwati omwana, tokanyora ng'a abagomba mbarenge ororo, korwa amariko korwa ritang'ani ase obotongi bwa Nyasae. Igo bono onye kore omogomba oremereri, Nyasae o igoro nakorete gento ki eke? Namanyete. Bono tokamana konyora ng'a if you want to be a good parent, aye iga iga goika omanye nobokong'u, ujue ni vigumu kulinda watoto, watoto wale, kwanza tunatamani tuwe wazazi, na wale ambao tumekuwa wazazi sasa tunahitaji nini? Tunahitaji watoto. Sasa kama unahitaji mtoto ama Mungu amekubariki umezaa mtoto, jambo zuri ambalo utalifanya ni kulinda huyu mtoto. Tunapata ikisema babies come into the world with no instructions and parents have to assemble them in their own pattern. Watoto wanazaliwa katika, katika dunia hawajui chochote. Watoto hawa hawana maarifa yoyote, bali hawa watoto wakija katika dunia, wazazi sasa ndio tuko na jukumu ya kuwafunza hawa watoto jinsi wataishi siku zote za maisha yao, kuanzia mtoto mdogo hadi awe mtu mzima. Sasa tunapata hapa jambo lingine linasema the importance of character, uzuri wa kuwa na tabia nzuri ama tabia njema. Child character development is probably the most responsibility of every parent. Tabia ya mtoto ni hii yote ni, ni mama mzazi ama baba mzazi ambaye anahitajika kumwonyesha mtoto awe na tabia nzuri. Huyu mtoto ukimfunza kuwa na tabia nzuri, mtoto siku zake zitakuwa nyingi katika dunia. Lakini tulipowatazama sana wazazi, tulipokuwa tukisoma juu ya wazazi, baba wazazi, baba mzazi, tukapata acha kuzaa watoto, alafu unawaacha unaenda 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 kutafuta mke mwingine, unaenda unaenda kupotelea kwa makahaba. Hebu wewe kama baba mzazi, kama uko hai, kifo akicha kuchukua, kaa na mke wako vizuri katika familia, ili mfunze watoto wenu tabia nzuri. Mkifunza hawa watoto tabia nzuri, mkiwa pamoja wazazi wawili, hawa watoto wataendelea, maisha yao yatakuwa sawa sawa kwenda mbele. Hawa watoto hata usomi wao utakuwa mzuri. Watoto hawa hata mafunzo yao ya kidini itakuwa mzuri, kwa sababu wazazi wamefunza tabia nzuri. Amina. It is your opportunity, you as a parent, to take care of these children and to show them good way na waendelee kumfuatilia Mungu wakati wote. Amina. Abana ba Nyasaye bono kwamana konyora abasacha baito mwasirire mono bono chikura chikare basacha mbari korara nyomba. Igo okona gosurura nenyimba iga iga bono okona kobwatia abasacha bande korwa maega. Unawafata mahali mchumba anaketi na wewe unapata unasimama hapa na wewe sio bodyguard wake. Ati ni kanyama tu unafata ati mwisho akupatie lunch ule. Sasa huna hata wakati wa kujua kama hii likizo ndefu ambayo watoto wako nje. Hamna wazazi ambao wanaketi na watoto wao ili wajue watoto watakuwa namna gani. Sasa imekuwa it is an opportunity to the mother atoke aende kutafutia watoto, atoke aende kwa soko, aende kufanya kibarua, mwisho alete chakula ili hao watoto wapate chakula cha kukula. Lakini hata baba mzazi aonekani. Mzazi ambaye ni baba, hebu kaa pamoja na mke wako. Na niliwaambia wanaume hivi, wanawake ambao mko hapa, niliambia wanaume wetu hivi, ndio mimi kama Lucy nimekomaa, wanda ikawa mzee wangu asinipige ama asihitaji kuniambia vibaya ili nirudi ni, ni chini. Lakini hao ambao mko na wanawake wa, bado wachanga, discipline your wife as much as possible. Amina. Yes, mwanamke ukimwachilia hivyo, ninakwambia hiyo tabia yake. Wanawake, unajua wanawake ni kama, wacha niseme, mwanamke ni kama mbwa. Unamfukuza, kama unaendelea kukula tena anarudi kwa mlango anafanya nini? Saa zile unamfanyia hivi, we unakasana kumfukuza huyu mbwa, lakini yeye atoroki, anainua kichwa, nadhani ati unamtupia nini? Unamtupia chakula. Wanawake ni hivyo. Mwanamke ukiweza kumlinda hapo, ukianza kumwambia ati mami mamia ni nene nene, unataka kubeba bibi yako. Wanawake kama saa wamesoma hapa sana. Unamuoa mnafanya mpaka hata ni harusi. Kama mwanamke kanakuja hapa akakufunzwa hata kazi kufanya kazi nyumbani. Mwanamke ajui hata kupika chakula. Sasa hapa anajipembeleza. Kazi yake ni kupigia watoto kuna hivi vitu. Ege ntongera kigeko rwetu kageko ye kukenge bianda na kigeko Mwantebia indomie naende kende e spaghetti. Yaani wanawake wameolewa hapa hawajui hata kupika chakula na wanaume wetu wa Wakisii kazi yao ni kufinya hii kitu ndiye awe na nguvu. Amina. Nimanye ta bwana moga taba amina senge nto nabaikire. Tiga mosunu nari morabe buya egere morende abana. Ekero orasunu obe buya riori nosike nonye na omosacha wa abana ba Nyasaye. I'm not joking, ninasema ukweli. Mwanaume anakupembeleza, anakuchunga vizuri. Mwanaume anakulinda vizuri, anakununulia mavazi, anakupa chakula ambayo utamtengeneza, utampikia vizuri. Lakini mwishowe mwanaume akikuja, unajifanya eti umechoka, umelala kwa kitanda hapa, unamwambia dadi, dadi tupikie sijisi vizuri. Alafu na wewe mwanaume mkubwa unaingia jikoni. Hata kama ni mgonjwa acha ingie kwa meza apike ugali. Amina. Kwa koranga nanya aregete mono, riori nabo igwa. Akibona moko ndigere bobege. Unajua, I'm talking through experience. Sifanyi mzaha hapa juu. Nimeona wanawake wengi ama wasichana wetu wengi wengi wamefukuzwa kwa sababu hawafanyi majukumu ambao wanaume wao wanahitaji. Kazi yao tu unamwambia ati daddy, oh, na kuna ile viatu wanafaa inaenda hivi. Wakitembea kwenda kwa kanisa anamwambia daddy, nimechoka. Daddy unibebe. Kwamana gwakera agakungu gosangana kare akanyerere, gwakera koboko okoimokia rende gochia nyomba okoegega. Aye. Nyinyi cheka, mimi nikiwa na kilio. Sifurahishwi sana kwa familia zetu. Sasa ndio tunapata tukihitaji tuki watoto wetu wawe na tabia nzuri, pia tukae nao waume zetu, kaa na watoto wenu ili mwafunze watoto jinsi watakuwa. Watoto wakiwa na wazazi wote, hawa watoto watakuwa jinsi ambazo ni nzuri na watakuwa na tabia nzuri. Sasa tuna kitu hapa, jambo linaitwa harvest of life. If you want to harvest good fruits in your life, because our children are fruits, hawa watoto wetu ni mibaraka. Ukitaka ufune mavuno mazuri kutoka kwa watoto wako, hebu kawatunze vizuri kama wazazi, hebu hawa watoto kawalee vizuri. Tunapata the harvest of life is character and it it that this that determines destiny both for this life and for the life to come. Ukimfunza mtoto tabia nzuri, maisha haya na maisha ambayo yanakuja, huyu mtoto ata, atakuwa akiwa atakuwa sawa. Huyu mtoto hata atakuletea jambo fulani. Kama sasa ninapata wakongwe wengi wanalia. Unapata mama hapa ako amekuwa mzee kabisa wa miaka 80, miaka 70. Alimzaa alimzaa msichana wake. Msichana hakwenda kujitunza vizuri katika familia yao. Msichana akafukuzwa maybe kukuja nyumbani. Ama wengine hata hata mnanikasirisha, sijui wacha niongee Kikisii kwa sababu sana sana hiyo tabia iko hapa kwetu Kisii. Kwanyora omwiseke goiboire seino tikwana gosoka gochiande kwabiarire abana bakabatano obuterete nyomba mino sincerely oroche nobwate akili ichire yaani omwiseke okoibora mino bakakwabutera ororo nkai okorusia omosacha oyo gokoiboria akorere ase abana aba gose omosacha oyo gatakora gento kieke takoira abana ba Nyasaye. Jua jinsi ya kujitunza wewe mwenyewe kama mwanamke, pia utatunza watoto wako vema. Amina. Na inwe abasacha na abakaneti, na inwe takona gotoiboria ovyo ovyo. Bono inwe bono mwachire mwasungire chimbego iga emokona gochisiarera ande onsi abandu ba Nyasaye. Mokani onye kwamwekera omosubati omokani motabu mbego yane ere tindi gokora gento kiege tindi gokoa egere tonyora omwana omwana oyo ogochicha gochandeka ase obosi bwa ense. Amina. Eh, acheni acha sijui nitawaambia namna gani waume wetu. Hata hawa wenye wamekuja leo, kuna mwenye alikuwa anahitaji tumpatie mbegu. Ana kwake, hajaolewa, alinipa jibu baadaye kwamba hajaolewa, lakini anataka apewe mtoto. Sasa huyu mtoto tutatoa wapi tumpe, na atapeleka mwisho huyu mtoto wapi? Kwa sababu hana kwake, hajaolewa. Ukihitaji jinsi ya kutunza watoto wako vizuri, wazazi wao wa watoto hawa wote wawe wakiwa sawa na wakiwa pamoja, ndio tumepata harvest of life. Ukihitaji maisha ambayo ya maisha ya sasa na maisha yajayo, walee watoto wako jinsi njema. Alafu tunapata jambo lingine lasema a power for good. One child probably disciplined in the principles of the truth. Kila mtoto katika familia afunzwe jinsi nzuri ile ya haki pamoja na kweli. Amina. Unajua wazazi wengi, kuna ambao wazazi wanalia hapa sasa. Wewe uko kwa kanisa, asanti. Wewe ni mchungaji, wewe ni shemashi katika kanisa, lakini watoto wako hawapo katika kanisa. Watoto wako hawaji kwa kanisa. Ni kwa nini? Wewe unawalaumia watoto. Sasa unahitaji maombi, lakini ukumbuki ulifika kuharibu watoto wako zamani. Sasa watoto hawana amani. Watoto wamejifunza tabia yao wao wenyewe. Wamejifunza vipi? Sasa sisi kama waumini wa kanisa la Sabato, wacha kukuja kanisa, unaacha watoto nyumbani wakifanyiwa tuition. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni msemaji wa kanisa. Lakini wakati wa likizo wote watoto wake, watoto walikuwa wakisoma boarding school. Wakati watoto wamekuja na walikuwa hawaendi shule ile ya, shule ya Kiadventista. Lakini watoto wake wakifika likizo wakikuja nyumbani, huyu mama anatangulia Sabbath school kwa kanisa, yeye ndio kiongozi wa Sabbath school kwa kanisa. Watoto wake wako nyumbani na ameajiri mwalimu wa kuwafanyia tuition katika nyumba. Msichana wake alifanyishwa tuition na yule mwalimu, na mwalimu alikuwa mvulana, anafunzwa hiyo tuition yako unahitaji. Mtoto anaendelea kutunzwa hiyo tuition yako. Sasa ndio hiyo, maybe ako na mtoto, maybe ameolewa kabla hajamaliza shule, ama akamaliza shule akaoleka. Sawa, lakini yule mtoto tabia yake itakuwa nzuri, bado yule mtoto atakurudia katika hii familia. Yule mtoto atarudi kwako kwa vile hukumfunza jinsi nzuri ya kuendelea kumtetea Mungu wetu katika amri zake. Amina. Tujifunze jinsi watoto wetu watakuwa. Alafu ndio tumepata the power of good. Ndio tukapata hapa mtoto mmoja who has the love and fear of God through the character will possess a power for good in the world that cannot be estimated. Hapa huyu mtoto ukiendelea kumlea jinsi nzuri, jinsi ya kumwogopa Mungu, mtoto ataishi maisha mazuri, ataishi maisha marefu, yale ambayo hayatakuwa na kipimo. Amina. Yale maisha ambayo hayatakuwa na kipimo. Ninajua wazazi wengi wako hapa ambao wako na kilio kikubwa kwa sababu ya watoto wao. Now, for now, it is too late for you. The only thing you will be doing, pray day and night without ceasing, and God will do wonders for your living or for your children. Amina. Mungu atakutendea mazuri kwa watoto wako. Alafu tukapata jambo lingine linasema more important than building the house. More important than building the house. The character building of your child is of more important than the cultivation of your farms. More essential than the building of your house to live in. All of the prosecuting any manner of business or trade. Tabia ya mtoto wako, kumfunza, kumlea mtoto wako jinsi nzuri, huyu mtoto atakuwa na tabia nzuri, huyu mtoto ataishi maisha mazuri. Yaani uache kutegemea shamba, uache kutegemea mahari, uache kutegemea masomo, lakini ukumbuke kumlea mtoto kiumungu. Amina. Tukumbuke kumlea watoto wetu kiumungu. Ninaona hata vijana wengi ambao ni huruma, sio wao wabaya, bali wazazi wao wameyatenda mabaya na yale mabaya yamewafuata watoto sasa. Wazazi wamele, wale, u, u, yani kul-, malezi yako kwa watoto sio nzuri. Tuwalee watoto vizuri. Na watoto wetu, Ukipata wazazi wako wanaendelea kulia, wanaendelea kukutunza vizuri, wanaendelea kukuelekesha kwa njia ambazo ni nzuri, wewe fuata mzazi wako, kwa sababu mzazi akikwambia nenda hapa ama fanya kile, hivyo ako na jambo nzuri katika mtoto kwa mtoto wake. Mzazi hawezi akakutendea mambo mabaya. Tukapata jambo lingine, au parents may build strong character upon their children build during years of infants. Watoto kama unataka kumlea vizuri, wakati mtoto ako katika tumbo la mama yake, malezi mazuri. The reason hapa utamlea katika ile miaka yake ya haraka. Sasa unapata wanaume wetu, mwanamke ako na mimba, unakazana kumtwangatwanga. Ninakumbuka hapa nilipokuwa na mimba yangu ya kwanza, hasa wacha hata mimi nilete story hapa. Nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa kwanza. Nikamwambia bwana akiondoka, nikamwambia na jinsi kula samaki. Nikamwambia akikuja niletee samaki. Kweli alirudi, alirudi bila samaki. Nakumbuka hilo jambo hadi leo hii. Kuitishe pombe. Yaani ndio tunaleta hili jambo, vile unaanza kuwa na mimba, vile utatunza. Hata mwanamke ukiwa na mimba, wacha kugombana ovyo ovyo, wacha kupigapiga makelele ovyo ovyo, wacha kuketi kwa watu ambao ni wenye makelele. Vile utaketi kwa watu wenye makelele, huyu mtoto akitoka kwa tumbo atakuwa mwenye kelele. Ukiwa kisirani, ati ni mimba itaki inahitaji ni mimba imekufanya ukawa kisirani, mtoto mwenye utamzaa atakuwa na nini? Atakuwa kisirani. Jifunze vizuri, ndio maana kanisa hili I like this church. For your information, Pastor naruchi chaka igo omogeni. Pastor ori tata omosacha oria nagotebia ng'a mbuya, aiga nkaigwa naenda. Narokire ase narenge iga abwo na maruni. Igwa, tiga mbatebie abana ba Nyasaye, mimi nilibatizwa jinsi nilipata ubatizo kwa usichana wangu. Nikabatizwa na father ambaye alikuwa anaitwa Jeremiah Roch, mzungu na nikapewa konfirmasio na Rafael Ndingi Mwananzeki. Hata Mwananzeki alipokufa juzi nililia kwamba nimempoteza bishop wangu. Amina. Lakini sasa hivi nasimama katika kanisa la kweli, kanisa la Bwana ambayo lina mafundisho ambayo yatanifikisha mbinguni. Amina. Tata ngamba kogenda obosister. Ngamba kogenda obosister. Mpaka inche korarigererie abaiseke bane ng'iborete amo na oyomo onye atanga gocha iga iga abakwanie, gose ninyore korera iga, igwa. Igwa abana ba Nyasaye, inche korigereria the way they look beautiful, my my sons the way they look handsome, bono ase ng'a kanga abaiga nabatigete isiko. Egekora narenge gocha koibora. Bono hawa watu wako sawa. Ndio nakwambia mafunzo jinsi utalea watoto wako kuanzia tumbo, ndivyo mtoto atakuwa. Amina. Aya, sasa tukapata jambo lingine ndilo linatueleza hivi during the years of infants childhood have more to do with the formation of the character and the direction of the life than all the instructions and train of after years.